ambe'-ambe'na te to mate. Yo. La lako tanda indo', tanda ambe' io ondo'na te to mate. Indekomi ma'tanda indo', ma'tanda ambe' io ondo'na te to mate. Indekomi. Iyo, takussa massalu. Awa, narampoki' api. Mudah-mudahan na denkomi doki' tu salu-salu, iyo. Iyo. Dadi kombai padamo to tu kusean lako kita sola nasang, pakotabe' te. Tama bida'mo te ma'pamale te, saba' la sengki' ma'jama, kebetulan ma'karudusan ki' ku ma'pamale. Iyo. Dadi padamo to, salama' lako kita sola nasang, soyang sumanga'ta. Kalau kita sitarru' te kande balanan ada', tae' mora kula mekatabe', samangkamo tu sama, sama ne kulina mekatabe'. Jadi, iate kande ada' la kipamale. Parekan. Ya. Taperangi te. Puang rekke pantan. O bara' langngan libo. Bunga lalan rokko kamali. Iate langngan malan. Iate na dolona te dikua pesungan bane. Langngan malan. Apa ini maksudnya? Ini te. Iate to bara' rekke Kalisoso'. To parengnge' tama tondok. Sandewan itu. To parengnge' langngan Kalisoso' Yongan. Parengnge'. Denpa misa' te kila pokada. Iate, belanna iate to mate, mate la pentalluan. Raba burake. Iate kande kekeran bassi rekke busung. Tamaperangi pa den te la tapatarru' pa te sanga pessailean, saba' iate ambe'ta lan aluk kasaranian. Jadi den te lu lako pandita, pandita Bura te. Pandita Banne pa anu to. Dao nasang kasimbo to. Ya. Benni lingkunganta misa' tio. Inde to lo'na lu, andi muganggu to. Andi muganggu to lo'na lu. Ya. Lingkungan, ya, ben. Mamo ko lulung, mua banni te sino pamberanta lako, tabe' lako to dolo masali alang dolo alang, susinna sinoki lako lea, pamberangki, ko den te pesselianna to ma'tondok inde te lalu lako kita sola nasang. Lembang alea te. Ko inde kalulung alea. Kalulung, alami tinde. Yo, pitu mintu yang ote pa Lembang alea, kapala, apa to, Babangan, Rante, Batu Bunga, Tolamba, kapala te, kapala Ropo, apa te, muka Simon. Yo, mane tulak, yo, pitu mintu te, tabe' sale lagi sanganta, mikua napasenga-senga te kungedi sanganta yo. Yo. Martin Roy di no matawa na teman. Oke. Kita menunggu tahu ini, bosku, Martin Roy. Tabe', Papa Nolis langat benni misa' lako. Yo, banne lako. Di tanah kita masih ribut ini, Pak. Pak, lu baru-baru malam ngambil lako tu. Anu, kenal lagi na rokok kamali lah. Papa Martin Teko, nando talam mai sangala. Allo ri lako to, Pak, terong. Yo, benni penulis te misa' yo, misa' yo tu penulis. Nda pada, Pak, anu, lo kembet Pak Simon Simin, nah. Misa' yo. Ne Martin Kope yo benni. Ne Kope na, ne Timbang yo, nah. Deng mereka yo Papa Nolis, mi benni na tami ba. Ya. Inde ri. Papa apa itu, tak bukan sangan. Alam bang mi, tak bukan sangan. Ya. Ya, alam ya. Benni ne wa yang misa'. Nda para kayak itu. Eh? Nggak ada mau maler kenapa tuh mau maler nda mau. Ya. Mamero kata misa' kene, ya misa' ko. Wamero koto, den para yo. Nda para. Male ko mate setan di sangan den ditu. Hah? Oh, ianna ganna' apa tinde ko lima, ianna te ko te. Oh. Nanti lo pakai, kami na ganna'. Yang bisa tuh. Aku. Nan apa tau? Nan apa? Hah? Aku te, iya. Tidak ada. Hati-hati tidak ada. Iya, tidak ada. Kenapa kita tidak sembarangan melanggar? Dan tak ada diputus sifat apa? Kayak apa kamu itu? Ya. Makanya lo berarti dia, ini apa, kan? Kamu kita lihat ini, tapi tetap mana menjadi, Apa?